majelis taklim ini sebentar lagi kita akan mulai. Silakan untuk para mustami untuk mempersiapkan niatnya, juga mempersiapkan posisinya. Bagi yang terhalang mungkin oleh tiang bisa bergeser juga supaya kelihatan nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang kami hormati seluruh staf Dewan Pemakmuran Masjid Besar Ciparai, yang kami hormati para ulama, para asatid, dan yang kami hormati para ibu dan para bapak-bapak yang telah hadir pada kesempatan siang hari ini dalam rangka bertolabul ilmi. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai saat ini kita semua masih diberikan berbagai macam kenikmatan. Nikmat yang paling utama yaitu nikmat keimanan yang masih tertancap di dalam diri kita masing-masing, dan yang paling utama lagi yaitu nikmat kesehatan. Sehingga dengan nikmat kesehatan ini kita semua masih bisa melangkahkan kaki kita untuk bertolabul ilmi, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kenikmatan yang sering dilupakan oleh manusia yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu. Kita semua pada kesempatan siang hari ini diberikan dua kenikmatan tersebut, kita pergunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya suatu yang sangat pantas untuk kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam senantiasa tercurah limpahkan kepada panutan alam baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita semua selaku umatnya yang senantiasa berusaha mengikuti jejak langkahnya. Dan mudah-mudahan kita semua umat akhir zaman ini mendapatkan syafaatul uzma nanti di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Selanjutnya kami ucapkan jazakumullahu khairan katsiran kepada para mustami, hadirin semua, bapak-bapak dan ibu-ibu yang telah bisa hadir untuk mengikuti kajian pada pagi hari ini, pada siang hari ini, untuk bertolabul ilmi dan bersilaturahmi. Semoga langkah-langkah kaki bapak-bapak, ibu dan semuanya diniatkan dari rumah masing-masing untuk bertolabul ilmi, dijadikan sebagai amal soleh dan dijadikan sebagai penggugur atas semua dosa dan kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, "Man jaa masjidi hadza lam yati ilal khair yata'allamuhu aw yu'allamuhu fa huwa fi manzilatil mujahidin fi sabilillah wa man ja'ahu li ghairi dzalika fa huwa bi manzilihi rajuli yang turu ila mata'i ghairi."
Siapa yang mendatangi masjidku ini tanpa tujuan selain kebaikan yang ingin dipelajarinya atau diajarkannya, maka ia berada di kedudukan mujahid fi sabilillah. Siapa yang mendatanginya untuk tujuan selain ini, maka ia berada dalam kedudukan orang yang melihat-lihat barang orang lain. Makanya insya Allah bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, kita hadir dalam majlis ini diniatkan untuk bertolabul ilmi, sehingga kita mendapatkan pahala sebagaimana seperti pahalanya mujahid fi sabilillah. Selanjutnya, sebelum kami mulai acara ini, alangkah baiknya mari kita berdoa dulu, memulai majlis ini dengan doa menuntut ilmu secara bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. Selanjutnya, acara yang kedua yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh Akhina Atman Fauziah. Untuk beliau, waktu dan tempat kami persilakan. Kami
Alhamdulillah, jazakallahu khair kepada akhina Atmam yang telah membacakan ayat suci Al-Quran yang berkaitan dengan tema kita pada siang hari ini, yaitu tema dengan bulan Ramadan yang bertema tabligh akbar pada kesempatan siang hari ini, yaitu sambutlah Ramadan dengan gembira yang dilandasi ilmu dan iman. Alhamdulillah, semoga dengan dibacakannya ayat suci Al-Quran tadi menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan khusus yang membacakan menjadikan sebagai bekal amal soleh dan juga untuk kita yang mendengarkannya. Selanjutnya, insya Allah masuk kepada tausiah inti yang insya Allah akan disampaikan oleh Dr. Andes Kiai Haji Ampun Maulana, yang mana pada kesempatan siang hari ini beliau alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Mari sama-sama kita luruskan niat kita, fokuskan konsentrasi kita untuk bisa mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh beliau. Semoga apa-apa yang disampaikan nanti beliau kepada kita semua, ilmunya dapat kita serap dan dijadikan sebagai ilmu yang bermanfaat. Selanjutnya, mari kita dengarkan tausiah dari Dr. Andes Kiai Haji Ampun Maulana. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi farada shauma fi syahri Ramadan wa anzala bihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Bapak Ibu, ikhwatu iman, jamaah taklim Masjid Besar Ciparai yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ceramah kita pagi ini terkait dengan menyongsong kedatangan bulan suci Ramadan, saya hanya ingin memberikan penjelasan tentang amalan-amalan yang berhubungan dengan amalan ibadah saum. Mengapa ini menjadi penting? Ini kita lakukan sebagai bentuk ikhtiar agar kualitas ibadah saum kita jauh lebih berkualitas, jauh lebih baik dibanding ibadah-ibadah saum sebelumnya. Janten ibu bapak sadaya, jangan pernah lupa bahwasannya target akhir pelaksanaan ibadah saum yaitu ingin membentuk pribadi takwa. Dan ini yang banyak dilupakan orang, terutama kaum muslimin. Janten orang ke ibadah saum dari tahun ke tahun
sering melupakan target akhirnya, tujuan utamanya. Semua sudah mafhum. Al-Baqarah 183 yang begitu sangat populer, terngiang-ngiang di telinga kita, didengungkan setiap kali menjelang dan di saat Ramadan. La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Berulang-ulang eta kalimat kita sering baca dan mendengar. Tetapi seueur urang teh seueur nu teu ngartos. Naon tujuan saum teh? Jangan sampai saum kita dari tahun ke tahun hanya jalan di tempat, kitu keneh, teu ngarubah kalakuan, teu ngarubah akhlak, teu ngarubah giroh, kecintaan urang ka agama anger, ngaji ngan seukur udar ider, ubrang abring, dah gitu. Pan ayeuna seueur ibu-ibu dalam ngaji teh ngan seukur ubrang abring, resepan daripada ngahulang di imah. Ubrang abring saminggu seragam 3 kali ganti, mawa tas pagede-gede, bari jeung kalakuan teu robih-robih. Hari di dia ibu-ibu kitu henteu, ibu-ibu di dia kitu henteu, di dia henteu kitu. Gitu. Kade hati-hati, jangan sampai kita terjebak dengan rutinitas formalistik dina urang melakukan satu amalan. Beramal dalam Islam itu harus jelas, jelas niatna, jelas tujuanana, jelas tuntunanana. Jadi entong siganu lolong ngaji teh, jangan seperti yang buta ibadah teh. Kan yang buta mah ngandelkeun tangan, naon nu dicekel itu yang diponis. Kita ini tidak buta, kita ini bontak. Suhun bu tingali itu. Jadi di dia mah ngaji teh gitu. Lanjut sampai di mana biar? Tidak boleh beramal tanpa ilmu. Beramal tidak boleh tanpa ilmu. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Saha wae di umat Islam ngamalkeun hiji amalan, sementara amalan yang dia kerjakannya itu tidak ada perintah ti Rasul, sungguh eta amalan bakalan tertolak. Cek orang Sunda, ibadah teu make ilmu, capek gawe teu ka homo tuturut muning mah. Tuturut mun teu kenging ibadah tuturut mun. Tuturut muning saja tidak boleh, apalagi tuturut entok. Leres. Iya pentingnya ngaji. Hari ini saya ingin memberikan penjelasan sebagai pembekalan agar kualitas ibadah saum kita jauh lebih berkualitas. Kalau ibadah saum kita sudah berkualitas, memiliki bobot, belah di tuna, kita akan mudah menggapai predikat takwa. Da urang mah di tahun ke tahun saum teh kitu deui. Bari jeung teu aya pengaruh dina
kehidupan. Siga nunya hanya nahan botong dan bawah botong, tetapi tidak pakai ruh. Saum nak nganggo ruh. Bagaimana saum bisa pakai ruh? Karena ilmunya tidak dilengkapi. Berangkat dari ini semua, Bapak Ibu ikhwatul iman, saya ingin mengajak, mari kita beribadah selalu merujuk kepada apa yang Nabi contohkan. Semohon naona tuh ibu-ibu nu di tukang kakuping teu rada berat yo masjid alus, lantaina anyar, segala anyar, semangat ge kudu anyar. Entong ubrang abring wungkul kudu ngarti ngaji mah. Lanjut, hati-hati nyebut lanjut teh. Sampai di mana biar teh? Sampai di mana biar? Beramal harus pakai ilmu. Terkait dengan amalan saum, apa saja yang perlu kita perhatikan? Ya, kusim kuring ya hoyong diterangkan. Ada amalan sebelum saum, ketika saum, dan sesudah saum. Ini perlu diperhatikan. Apa yang biasa Nabi lakukan tatkala Ramadan akan memasuki kehidupannya, Nabi menyambutnya dengan penuh kegembiraan, dengan penuh gembira yang dilandasi iman. Hanya orang yang beriman kalau Ramadan datang pasti gembira. Ibu bapa gembira ente Ramadan pada datang ya. Gembira ente. Kunaon gembira? Aya candil, aya cendol, aya kolok, atau kusalaki diberi tambahan duit itu, atau ke barudak mere sarung mere segala rupi. Itu sifat duniawi. Nabi mah Ramadan datang gembira. Ada hadis tapi majhul ke palsu, tapi populer eta. Jangan disandarkan ke Nabi, eta mah lain hadis dari kebanyakan ahli hadis tadi. Naon yang paling populer hadis majhul teh? Man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa yang bergembira atas datangnya bulan Ramadan, maka dia akan diharamkan jasadnya dari sentuhan api neraka. Ini majhul hadisna, tarjihna teu aya sanad, teu aya rawi di kitab Doratun Nasihin. Bu, sambut Ramadan dengan kegembiraan yang dilandasi iman. Urang kudu bagja, minimal senyum. Ramadan akan datang. Kunaon urang kena bagja? Li annal hasanati fihi mujtami'ah. Karena di dalam Ramadan itu berkumpul segala keutamaan. Li annal hasanati fihi mujtami'ah. Segala kebaikan, segala keutamaan berkumpul ayat di bulan Ramadan. Allahu Akbar. Naon wae at-ta'at
makbulah. Ketaatan dikabul Allah. Bukan berarti ibadah orang di luar Ramadan tadi kabul. Ramadan mah peluangnya lebih besar lagi. Kukituna itu bahasa Sunda, kukituna deh. Kalau bahasa Indonesianya oleh karena itu. Kalau bahasa Sundana kukituna gitu. Semohon naona. Pokoknya mah sumuhun we ngara gancang ye. Oleh karenanya Bapak Ibu, tidak ada alasan buat kita membiarkan Ramadan hadir dalam hidup kita berlalu tanpa nuansa ibadah. Isi dengan ketaatan-ketaatan, isi dengan ibadah. Insya Allah Ramadan mah selain pahalana dilipat gandakan, peluang dikabul ku Allah agung pisan. Karena Ramadan ini bulan yang luar biasa. Dia hadir dalam hidup kita hanya sebulan dalam 12 bulan. Bulan yang terpilih. Kade ibadah teh diwajibkan ku Allah ka unggal jalmi di saat orang terhirup di alam dunia. Bagi orang yang sudah mati, sudah tidak terkena kewajiban ibadah. Janten lamun hayang ibadah kerhirup. Sebab ada orang johirna hirup tapi batina maut. Punten ye. Teu saeutik jelema ngaku Islam. Ooyagan bergerak di seputar masjid besar Ciparai teh loba jelema teh. So ketika mereka mendengar azan hari-hari salat henteu ari awak nama oyah tapi ruhna maut. Ini yang disebut mayit bergentayangan. Jadi awakna hirup ngan imana maut. Dia tidak lagi mampu merespon apa yang Allah kehendaki. Wa may ya'shu an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitan fa innahu lahu qarin. Siapa saja orang yang hidupnya selalu membantah perintahku, hare-hare ka perintah kuring cek Allah, kuring eta jelema diantep kajen disetir ku setan nu aya di awakna. Ieu paling bahaya. Lamun aya jelema ku Allah diantep, hirupna diantep ku Allah, disetir ku setan nu aya di awakna, eta jalmi tergolong orang yang dibenci Allah. Lamun ibu teu ditanya ku mitoha, datang ke Imam mitoha baut. Kajen ibu mawa makanan baut ke mitoha, ngeunah henteu. Atau ibu ku salaki teu diajak ngomong, salaki membiarkan ibu ngadongeng, salaki teu ngajawab, tidur
di tonggongan. Resep itu dikitukan pesalaki. Apalagi kalau Allah yang membiarkan kita. Nyeri hati. Lamun orang diantep ku mitoha, ya bisa diolok ku martabak. Mitoha manyun, karesepna martabak, bere martabak, seri gerak. Semohon salaki manjun ke ibu, gampang bu ilmuna, mandi ibu teh, dadan, sisir buuk ka tukang, entong ka hareum, make legging, insya Allah salaki bunta. Ibu sok di legging ente, sok di legging ente, halus. Tapi jangan pakai legging di depan orang lain ya. Temunan doraka. Pan aya keneh yo. Di Ciparai ke pasar balanja sayur make legging. Atuh tukang sayur barareun tak kabeh. Ke sawah make legging. Tidak boleh perempuan muslimah. Kalau ibu hoyong make legging, pakai legging di depan suami sendiri, pahalana gede. Lantaran salaki resep. Istri saya juga punya legging bu, corak trio macan. Sok ibu enjing meser leggingnya, pakai harapan salaki. Tong harapan salaki batur kade ngabibita doraka. Tapi yang boleh pakai legging ibu-ibu yang usianya 60 tahun ke bawah. Yang 60 tahun ke atas saya tidak sarankan. Kenapa? Tega ningalina. Cek salakina ya dorok dok di mana? Sampai di mana betul? Ibadah lain dorok dok ibadah. Sing seueur ibadah. Mumpung hirup kita tidak punya pengetahuan sedikit pun. Apakah Ramadan tahun ini merupakan Ramadan terakhir dalam hidup kita? Makanya orang yang beriman, orang yang cerdas, dia akan memanfaatkan seoptimal mungkin, menjadikan Ramadan sebagai waktu yang efektif untuk mendulang amal kebajikan. Eta orang Islam. Jangan biarkan Ramadan berlalu tanpa nuansa ibadah. Allahu Akbar. Orang cantang tu tahun payun gaduh yuswa. Kita belum tentu tahun payun ketemu dengan Ramadan. Orang mualami, hidup di dunia mualami. A'maru ummati baina sittin ila sab'in wa aqalluhum ma yajuju jalik. Ingat umatku, usia kalian di alam dunia itu kisaran 60-70. Jantan umur orang di dunia teh paling panjang 60-70. Wa aqalluhum ma yajuju jalik. Dari 60-70 aya nu kirang, aya nu langkung. Ada yang di bawah 60 tahun maut. Aya nu langkung di 70 tahun hirup keneh. Ngan rata-rata usia kematian umat di akhir zaman kisaran 60-an. Aya nu gaduh yuswa kepala genep aya. Kepala genep aya geus deukeut. Hade tong jongjon geus deukeut. Nabi oge mautna genep 3. Sunah maut teh genep 3. Punten.
Lamun aya gaduh yuswa langkung 33 eta teh nyunat salaresna mah. Kan Allah teh nerangkeun melalui Rasul 60 70 aya nu langkung di 70 ge aya kene illa qalil mung saeutik rata-rata maut mah 60-an. Kau siap maut aja? Kau siap maut aja? Iraha siapna? Mangga Bapak Ibu. Ada artis yang terkenal nu anom kene maut. Saha? Nike Ardila. Siapa yang tidak kenal dengan nama Nike Ardila? Penyanyi kondang berdarah Ciamis, lahiran Bandung. Nike Ardila waktu meninggal dunia umur nate 63 tahun. 18 tahun. Punten canda hareup. Nike Ardila maut nate 18 jeung geulis. Sakitu geulisna Nike Ardila maut. Nu geulis oge maut. Komo nu goreng pacut. Tapi biasana nu goreng masuk panjang umur. Kunaon nu goreng sok panjang umur? Malaikatul maut na horeameun. Sampai di mana dia, Bu? Bu. Eta nu nyarane hirup kene. Da ngaji di masa pandemi teras nganggo masker. Si masker ditarik dugikeun irung bari nyarane geus deukeut kana pereum. Semohon naona ai make masker ngaji entong sampai ka dieu kuringna hese ngabedakeun mana nu beunta mana nu peureum. Punten lanjut hadirin ikhwatul iman. Nah sekarang bagaimana juga Nabi menyikapi kedatangan Ramadan itu? Beliau menyambutnya dengan membaca doa. Allahumma sallimni li Ramadan. Ya Allah, selamatkanlah aku di bulan Ramadan. Wassallim Ramadan li, berikanlah keselamatan Ramadan itu untukku. Wassallimhu minni mutaqabbala, dan terimalah amalan-amalan yang kau lakukan di bulan Ramadan tahun ini. Eta contoh doa. Nabi kalau mau masuk Ramadan baca doa itu. Kalau doanya dibaca bersama, ganti domir ana ke domir nahnu. Allahumma sallimna li Ramadan wassallim Ramadan lana wassallimhu minna mutaqabbala. Kalau doanya bersama. Aikar sorangan mah domir ana Allahumma sallimni li Ramadan wassallim Ramadan li wassallimhu minni mutaqabbala. Hadis rawahul Muslim. Eta doa nu kada diaos teh. Bari ceurik ngadoa teh. Tong bari seurik. Lamun ngadoa bari seuri dikepret ku malaikat. Aya nu ngadoa bari seuri aya. Malah pakai genjring. Ibu-ibu yang tidak paham,
Eta teh istighfar. Ieu kalaka make genjring jeung susurian. Pernah lihat tidak? Model lagu kan dilagukeun Astagfirullah jreng-jreng Rabbal baraya jreng-jreng bari seuri. Eta teh istighfar, minta ampun. Nah, kudu make genjring. Itu dilakukan karena tidak paham. Cing selektif karena ngaji, selektif karena nyanyi. Semohon. Da urang mah kadang-kadang ngagendong budak ngasuh ge salah deui ngomongna. Ieu anak saha, ieu anak saha. Sidik anak sia. Anak sorangan teu apa. Semohon Bu. Saya semula membayangkan, iya masjid besar Ciparai menggelar gebyar Ramadan, menyambut Ramadan, masjid baru, nu kabayang ku kuring teh jamaah teh loba pas ditinggal itu. Alhamdulillah, sakieu ge aya jelema. Alhamdulillah. Semohon dan ngaji mah teh kudu diukur loba jelemaana. Komo di zaman pandemi kieu mah. Semohon ya gara-gara si corona ya segala terputus. Jalan putus dari portal tuh. Kunaon di portal? Corona. Tetangga jeung tetangga putus silaturahmi. Nu hiji pro ka masjid, nu hiji ngalarang ka masjid. Putus silaturahmi gara-gara si corona. Makhluk gaib. Makhluk gaib. Tapi pengaruhnya dahsyat. Semohon maut bengik corona. Gitu ayeuna makana lamun saya boleh berpesan entong maut heula nya bisi disebut covid gitu. Lanjut. Ibu lamun arek seuri tong ditahannya bisi ngejepret di handap. Da orang Sunda mah lamun aya nu kitu teh sok diteang. Pret sah. Kalau saya boleh sarankan jangan pernah neangan nu kitu. Hiji neangan hitut Allah gawe. Kedua di mana pendapna teu meunang hadiah. Katilu neangan hitut hese panggih. Lantaran hitut sok milu neangan. Sampai di mana bete? Punten ye, kagok edan ye. Dalam teu di heureyan mah jamaah teh jempe deng-dek leungit we. Leungit. Kok mau teu dibere konsumsi mah enggeus we. Bu, ibadah. Kalau sudah meninggal dunia, inqata'a amaluhu. Putus amalna. Nah, nu dimaksud putus amalna nu maut mah tos teu wajib ibadah. Maka tidak ada konsep dalam Islam ngawakilan ibadah nu maut. Dan nu maut mah geus tutup. Geus teu meunang deui ibadah. Sudah tidak bisa ibadah nu maut mah. Jangankan nu maut, nu gelo ge teu wajib ibadah. Jadi lamun bapak ibu hoyong teu saum, tok geura gelo. Dan nu gelo mah teu wajib. Nu pikun teu wajib. Komo nu maut. Kalau ada yang tetap bersikeras beranggapan bisa kene ngawakilan ibadah jalma nu maut, logikanya lamun nu maut bisa diwakilan ibadahna kudu hirup,
berarti nu hirup ge kuduna bisa diwakilan ibadahna kudu hirup. Kalau begitu, Masjid Besar Ciparai setiap hari Jumat loba calo ngawakilan jelema nu dagang di pasar tersempet ke masjid. Wakilan aingnya ya kagok ya loba nu meuli ieu teh yo. Ke ku aing dibere duit lah. Teu aya dina Islam. La tajiru wajratun wijratun ukhra. Tidaklah dosa seseorang bisa ditanggung orang lain. Mafhum mukhalafahna, tidak bisa amalan orang diwakili ku batur. Jadi yang mati mah cukup didoakan, lain diwakilan ibadahna. Sumuhun kade bu lamun ayeuna pengajian jam 7 peuting pada Isya, ibu lebih cenderung ngaji atau lebih cenderung ikatan cinta? Ikatan cinta. Ayeuna kerame ibu-ibu teh ikatan cinta kabeh. Bari jeung loba ngabohong eta sinetron teh. Da kuring mah cara lalajo ngan ngintip seeutik. Eta ge lamun aya waktu, tapi alhamdulillah waktuna sok aya wae. Sampai di mana beta? Allahu Akbar. Lila-lila timpan bosan ibu-ibu. Mendingan ngaji, pugu-pugu menang ilmu, menang ganjaran. Lalajo ikatan cinta untuk menang pahala. Lanjut. Ibadah apa lagi? Yaitu pembukaannya. Bersihkan hati, bersihkan jasad. Makanya menjelang Ramadan, nanti malam pertama Ramadan misalnya, tak urang mah punya kebiasaan suka mandi junub, mandi besar. Saya melihatnya ini sebagai kebiasaan yang baik supaya kita memuliakan malam Ramadan. Sok mandi, jangan tarawehan temani. Lamun urang tarawehan temani, hiji loba gurak garuk, kadua teungeunah ngambukna. Leres henteu? Makanya Nabi, maaf ini ada dua versi ini terkait dengan mandi junub menjelang sholat Jumat. Ada dua versi. Pertama, wajib orang Islam yang akan sholat Jumat mandi besar atau mandi jinabat. Kedua pendapatnya, sunnah muakkad, sunnah yang dianjurkan. Mandi junub keur lalaki nu bade sholat Jumat, aya nu nyebatkeun wajib, aya nu nyebatkeun sebatas sunnah muakkad. Makanya ada pemahaman. Dan sering saya ditanya, Pak, apa betul Pak hubungan suami istri malam Jumat itu sunnah? Gitu nu nanya teh. Saya jawab, betul lah ngaraganca. Ngan malam lainna wajib tak gitu. Jadi sunnah namangan sapoting malam Jumat unggul. Ngan malam Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis wajib sia. Gempor. Itu mah kieu ngarah sekalian mandi junub. Nah, gitu maksud nama. Tapi dah abdi mah alhamdulillah unggal poe mandi junub terus. Ngarah seger gitu. Lanjut. Malam nanti tarawehnya siapkan kebersihan jiwa.
batin orang kena bersih, jangan ada lagi kebencian, kedengkian, jangan ada lagi rasa permusuhan. Itu sebabnya di Indonesia melalui medsos menjelang Ramadan banyak yang minta dimaafkan. Menjelang Ramadan saya mohon dimaafkan. Padahal mah di zaman Nabi tak ayat begituan. Saling memaafkan di antara kita, tidak terikat oleh menjelang Ramadan, kapan saja. Semohon punten yo. Lanjut. Ya Bapak Ibu. Yang menarik sekarang, yang paling membuat suasana cukup terganggu dalam hal ini lalu lintas nyaeta kebiasaan nyekar. Hari Ramadan, orang-orang yang merantau dari berbagai daerah di Jawa Barat ke Jakarta menjelang Ramadan baralih ke Bandung. Ada yang ke yang ke Garut, Tasik, bahkan ke Ciparai, balik kabeh. Di Bandung kamari dari hari Jumat pada salat Jumat dugikeun ayeuna eta jalan terusan Buah Batu sampai 4-5 jalur. Kamarana ieu teh mau nyekar ziarah kubur. Sumohon. Dan tidak sedikit ibu-ibu juga di sini meren yang maju ziarah kubur. Pertanyaannya, apakah ziarah kubur sehubungan Ramadan ini sunnah? Jawabannya ente. Ngante dilarang, tidak dilarang. Kalau di tanah nyunah ente. Lantaran ziarah kubur mah tidak mesti harus menjelang Ramadan. Tidak mesti harus Idul Fitri. Iraha wae lamun urang rindu ka si mama, rindu ka si bapa nu geus maot, kalarasan aya waktu deket makamna sok ziarah. Sumohon ibu bapak sok ziarah teu. Jangan sampai diagendakan khusus. Lamun orang kangen, mangga. Saya melihat dari sisi psikologis, kejiwaan akan terbangun kerinduan. Ramadan biasanya si emak jeung si bapak aya kene. Ayeuna si emang geus teu aya, rindu urang teh kangen. Hayang ke si emak, tak kitu. Balik ke lembur. Satu, dahulukan dulu yang hidup. Silaturahmi kanu hirup heula. Ke nu maut mah da setia ngadagoan. Terus ieu mah kadang-kadang kanu maut heula ari nu hirup ambek. Nu hirup heula. Geus beres kanu hirup. Balik ka mana ayeuna? Bade ke makam. Tujuanna naon? Ziarah kubur. Apa ziarah kubur itu kemanfaatannya? Satu, tazkiratul maut, mengingatkan kita tentang kematian. Dua, tazkiratul akhirat, mengingatkan kita tentang akhirat. Pulang ziarah, semangat ibadah bertambah. Sadar orang dina hiji saat bakalan maut. Gitu. Sadar hidup di dunia mualami, hidup sesungguhnya di akhirat. Semangat ibadah. Nukatilu tujuan ziarah kubur wa kudu ngadoakeun nu tos maut. Entong dibalik, jangan dibalik.
Tesaotik dulur orang ke makam kalaka minta didoakan kuno maut. Maaf ya nya bilih ayat di dia nu masih kena resepan berbes-bes 2 bos 3 bos urang abring ziarah kubur ke makam-makam yang dianggap keramat. Tidak boleh mendengar ada makam wali diberi wali songo, wali kelas, wali murid, wali hakim, kabeh wali didatangan. Ya, saya tidak mendiskreditkan, saya tidak menyudutkan, bahkan melecehkan kepada saudara saya yang gemar ziarah-ziarah kubur nukarar itu. Itu hak anda. Tapi cekuring oge ti awal ibadah mah kudu make ilmu. Lamun ibadah teu make ilmu capek gawe teu kapa teu meunang teu turut muning. Tu turut muning oge teu meunang komo tu turut entop. Semohon. Jadi kalau ke makam jangan minta barokah kanu maut. Siapapun yang meninggal sekelas apapun kecuali kelas Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat itu kalau kita lewat ke makam Nabi di Masjid Nabawi bukan doa, solawat. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiullah. Assalamu alayka ya Habibullah. Itu lamun ibu bapa ditakdirkan ngalangkung payunan makam Rasul langsung ngadek-dek cerik, ngadadak cerik. Kenapa? Orang yang beriman mah ada kontak. Kecintaan yang tinggi kepada Nabi membuat dia terkadang sulit berkata-kata. Lamun aya nu lewat makam Nabi masih keneh ngadongeng Persib, ahli we jelema. Iraku di Madinah ngadongeng Persib. Ya Bu, jangan sampai tidak paham. Sekarang sudah rusak ini. Ulama-ulama di Saudi sudah mengeluarkan fatwa selama melakukan prosesi ritual umrah atau haji haram berfoto selfie karena merusak kehusuan. Ini banyak oknum-oknum ustaz ketawab merekam pakai handphone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang sedang ngebimbing ibadah umrah. Itu teriak, merusak kehusuan. Jangankan memvideokan, selfie saja tidak boleh cek ulama di Mekah. Karena apa? Esensi ibadahnya hilang, tujuan dasarnya hilang. Da jelema ayeuna mah kitu, teu meunang aya nu aneh-aneh selfie. Piraku aya indung maut selfie dua mayit indung na dipoto abuskeun ke Facebook dikirim ke Instagram nanaongan lieur jelema semohon hoyong eksis ke hariwang yo pengurus masjid yo bisi aya nu naik ke menara tu selfie ngagubrak bae sih. Ini handphone kadang-kadang pengaruhnya kuat. Sampai-sampai maaf ini ya, bapak-bapak kalau sedang sholat ada yang lupa bawa handphone ke di pareman. Saya mengalami ini, mimpin sholat maghrib. Di belakang makmum mawa handphone ke di pareman. Rakaat kedua handphonenya berdering.
nada panggilnya lagu Ayu Ting Ting. Eta handphone berulang-ulang lagu Ayu Ting Ting. Kuring jadi terpengaruh. Bismillahirrahmanirrahim. Bujang-bujang husu. Untung lagu Ayu Ting Ting. Coba lamun goyang domang. Meren imam nak pikiran. Ini kalau kita kebetulan sedang sholat, lupa handphone tadi pareman, pas bunyi pareman moal ngabatalkeun. Entong kieu asyah bunyi yeuh. Lamun di pareman pan urang teu menang oyak cenah. Cek saha? Pareman. Ieu mah manehna mah cicing we. Neng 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 neng. Atuh kuringna jadi milu. Ke imamna ngaruksa, ke makmumna komo. Jadi keur urang mah yang sudah punya umur ini nada dering handphone entong lagu dangdut entong nggak selalu seetik lah tek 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 begitu lah. Ya mah aki-aki nada panggilna goyang duma. Sampai di mana tadi Bu? Ibadah, goyang dumang, ibadah. Nah kemudian ketika kita ziarah kubur memperbanyak doa, itu yang diharapkan orang yang sudah wafat. Nabi kalau masuk ke area pemakaman, beliau membaca doa Assalamualaikum akhlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insya'allahikum nas'alullahu lana wal afiyah. Diulang-ulang eta doa teh. Karena orang yang sudah meninggal sangat butuh doa tinu hirup. Amin, amin. Entong eureun kami haus doa ti aranjeun. Kalau yang kenal tetangga, eta si fulan, eta si fulana, si roh deh, amin, ngadoakeun teh amin. Bili bapa ibu teh percanten sok geura maot ti payun, ku abi didoakeun. Mohon tidak boleh ke makam ngajak ngobrol kanu mautnya, jangan terpengaruh oleh sinetron. Di sinetron mah lamun ke makam teh sok ngajak ngadongeng kanu maut. Mah, bagaimana kabarnya mah? Kumaha lamun dijawab sok. Sarua jam bapak-bapak ge aya kene. Lamun kepaksa kebelet hayang kencing, bapak-bapak yo. Hayang kii. Oh tempat di hadapan tangkal gede darurat aya kene eta jelema nu ngomong punten kumaha lamun dijawab ti luhur mangga terjadi sakieu sampai di mana betul. Bu, eta nu nyaran deui hirup kene. Kita di oyak-oyak. Bere cai kadinya. Ngarabeun tah. Da jurik mah ku cai ini. Kita lanjutkan Bapak Ibu. Amalan selama saum yang sama-sama kita ketahui, jangan lupakan niat. Niat ini harus jelas, harus puguh cek orang Sunda. Malam yubaitis siyam qabla al-fajri fala siyaman lahu. Siapa yang saum di siang hari, malamnya tidak menegakkan niat, maka Allah tidak punya kepentingan terhadap saum orang itu.
Jadi saum Ramadan disunahkan menegaskan niat di malam hari. Kapan itu dilakukan? Setiap malam. Lain sekali kersabulanan, lain setiap malam, supaya puguh. Niat yang puguh seperti apa? Imanan wa ihtisaban. Harus karena Allah dalam rangka mencari ridhonya, bukan karena yang lain. Semohon. Yang kedua, ngara gancang yo. Tong lama-lama ngaji mah. Betul geus ngadek-dek. Dirikan makan sahur. Jangan ibu dan bapak tidak makan sahur. Sahur teh amat barokah dan manfaat. Paling tidak di siang hari orang teuleus teuing. Aya dalilna, aya. Tasahharu fa inna fis sahuri barokah. Sahurlah kalian, karena makan di waktu sahur banyak keutamaan. Melatih kita bangun tengah malam. Lalu wal malaikatu yusalluna 'alal mutasahhirin. Malaikat-malaikat penjaga siang dan malam turun ke langit bumi membacakan sholawat, ngaaminkeun doa orang yang sedang beraktivitas di waktu sahur. Ucapan yang benar sahur, sahur, bukan sahur. Orang makan sahur, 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 sahur. Yang betul sahur. Artinya sahur itu tengah malam. Makan sahur, makan di tengah malam. Jam berapa yang baik? Di penghujung malam. Idealnya 30 menit sebelum datang azan subuh. Itu saya. Tapi khusus ibu-ibu, paling lambat 1 jam sebelum subuh harus sudah bangun. Karena ibu punya tugas ekstra. Naon? Ngahanetkeun nu kudu dihanetkeun. Da awewe mah tugasna ngahanetkeun nu kudu dihanetkeun. Semohon ngahanetkeun cai, ngahanetkeun sayur gitu, ngahanetkeun bapana sampai di mana betul? Hudangna lebih awal ibu-ibu mah pahalana gede. Dan kalau makan sahur jangan balas dendam. Aing isuk teu dahar sampai maghrib. Langsung saboboko blewok teu nyuna. Kalau yang sudah terbiasa saum Senin Kemis mah mesti aneh, mesti kaget, sudah terlatih. Makan sedikit kuat. Yang menguatkan kita untuk tidak makan minum di siang hari itu niat yang teguh karena Allah. Sok gerak ibu bapak. Orang saum Senin Kemis ya, saum Senin Kemis niat karena Allah. Ngada-ada kuat we, telapar. Sok orang niat saum Senin, jebret pada johor dahar, minumlah, batalkan, langsung lapar. Tapi lamun niat saum aku Allah dijaga. Yang punya betul teh Allah, yang membuat lapar itu nanti Allah, makanya percayakan ke Allah. Begitupun Ramadan, tidak ada dalil si eta maut oi kunaon gara-gara saum. Mohon ibu tak seberapa kali saum, aya 30 tahun, ya 30 kali salami hirup. Geuning hirup. Tidak ada yang saum maut.
justru sehat. Saum itu somu tasihu. Saum itu menyehatkan. Ustaz, hari sahur teh batas akhirna jam sabaraha? Saat masuk azan subuh, hari bunyi ngahiung nu disebut imsak eta teh naon? Eta mah warning, membatasi ngarat teu kabablasan. Saena mah bunyi imsak geus beres. Cuman yang menjadi ukuran awal saum itu azan subuh, masuk azan. Minal fajri ilal maghrib, dari fajar sampai maghrib. Tidak ada dalil mengatakan minal nahyung ilal maghrib. Tapi kan kadang-kadang sok aya nu kaberangan. Pas udang 5 menit deui arek azan, ibu baru bangun. Jangan banyak istighfar. Bisi beak waktuna. Langsung dahar, hudangkeun kabeh barudak. Makannya cepat, padat. Sangu bulet-bulet. 5 bulet we, belobok. Banjur ku cai sate kok. Lamun geus darurat. Cuman aya nu naros. Ustaz, ieu teh geus arek 7 menit arek ka azan. Abi can dahar, mangkading hayang ngopi, jeung hayang udut Ustaz. Kumaha Ustaz? Hijikeun. Sangu banjur ku cai kopi, rokok remes-remes, dahar ka dinya. Cing atuh ari geus mepet mah tong mikiran hayang udut jeung hayang ngopi sagala. Sumohon. Nu katilu, Bu, amalan saum yang ketiga jangan dilupakan. Jaga diri dari yang membatalkan saum. Omat, nu ngabatalkeun saum dengan tilu. Tidak lebih, tidak kurang. Tapi yang merusak pahala saum banyak. Ngan secara fikih nu ngabatalkeun saum ngan tilu. Hiji, anil akli, makan disengaja. Wasyurbi, minum disengaja. Wagisyanin nisa, hubungan suami istri disengaja. Baca. Lamun poho rezeki. Lamun poho rezeki. Kumaha lamun suami istri poho? Ojo aya. Piraku poho dua-duana. Apa ada di bulan Ramadan yang poho? Ada saja. Pulang di masjid tadarusan hari katilu teh. Duduk dekat meja makan. Ningali candil semangkok ngajak seuri. Poho. Si candil di dahar. Setengah mangkok abus kabocor. Sasenok ker dikunyah. Sasenok ker nangkring di kerongkongan. Cek pamajikan. Yuk Ramadan. Kumuah. Lain kumuah. Nu di mulut piceun. Kukumur. Yang di perut entang diongkekeun. Ieu geus rezeki. Ya kumaha Ustaz aya cangkaleng nyangsang ieu. Ukur heula posisina. Apakah sudah cenderung ke jero atau nangkring kene di elok-elokan? Siga nama geus kahandap Ustaz. Telen eta rezeki. Ustaz, geus ditelen Ustaz tapi tidak turun-turun. Siga nama kudu dibantuan ku cai. Teu bisa.
wayahna eta cangkaling nyangsang dugikeun maghrib siga hayam belum sampai di mana betul didoakeun ku abdi sing loba pohonya. Ada yang bertanya, apa betul Pak bulan Ramadan di siang hari tidak boleh hidup di jero cai? Saya cari di bab perkentutan tidak ketemu. Naon urusan anak hidup di jero cai ngabatalkeun saum? Memangna urang hidup di jero cai naik ka luhur. Jebrutkeun. Saya waktu kecil, kebetulan saya masa kecilnya waktu kelas 1 SMP itu di Bogor. Di Bogornya tepatnya di Leuwi Liang. Aya Leuwi, aya Liang. Leuwi Liang. Lamun Ramadan teh ngabuburit, ya ngabuburit ya. Bari buligir Bu, karleucik teh. Nyebur ka walungan, nyebur. Wah, da budak resep. Ngabuburit eta teh. Aya ustaz lewat. Hei barudak. Saum je, saum. Kade. Entong hidup di jero cai. Kunaon kitu baca cek si ustaz teh. Atuh abdi kapangaruhan. Keur ngojay hayang hidup naik heula. Pret. Ngojay deui. Setelah saya dalami belajar agama, saya teangan di bab perhitutan. Panhitut dalam bahasa Arab ayat 2. Ayat durratun, ayat pushaun. Ari durratun mah hitut nu kadengi. Pret. Drot. Dot itu durrat. Ada yang pushaun. Pushaun mah teu kadengi. Tapi kaambeul. Ini jenis kentut pengkhianat. Jenis kentut pengkhianat itu. Teu kadengi tapi kaambeul. Kalau durot itu jenis kentut yang sportif. Ngagetkeun wungkul. Teu kaambeul. Halus tah eta. Semohon. Tapi dalam bahasa Sunda mah aya hitut, aya bekok gitu. Beda itu. Saya nanya ke ahli bahasa Sunda, apa bedanya hitut jeung bekok? Dia bisa ngajawab. Setelah saya teliti, si horeng teh hitut mah keluar ti budak ngora. Bekok mah keluar ti nini-nini jeung aki-aki. Nini aki mah tenaganya sudah berkurang. Konsentrasinya lemah. Dan kadang-kadang tong sadar. Ujuk-ujuk kadenge we bek. Karena di belakangnya ada huruf qaf, jadi pakai qalqalah kubra bekok da kitu. Eta sejarah bekok. Sampai di mana bete? Puntennya, kagok edannya. Daripada tuduh tu para rubuh. Melong seri ente. Lanjut. Pan saya jadi mubalik itu dari tahun 85. Saya sudah bisa membaca psikologis. Lamun aya jamaah siga nu melong tapi teu seuri-seuri. Kieu we eta teh lain melong eta teh. Da ina teh keur usum jelema peureum tapi melocot. Sekedap deui nya sing sabar. Nu capek mah abdi mah nantung bari mikir ye disuguhan cai heran we ti baheula ye padahal kuring cai jeruk beuki gitu. Saya ceramah di mana-mana disuguhan cai heran deui padahal cai jeruk beuki abdi. Tapi da panitia punya alasan, Ustaz, cai heran teh sehat, sumuhun, tapi cai jeruk jauh lebih sehat. Jeruk mah puguh-puguh aya vitamin C, heran mah vitamin B1. Bu,
sok ngaletak mamente. Kalau sedang masak, ibu sedang saum, sok letak ente. Tidak perlu. Sudah berapa tahun ibu memasak? Biar aku can apal kene. Yuk, pakai pengalaman, pakai feeling, perasaan. Ye, sakieu uyahna, sakieu sayeuna, becina. Engke maghrib datang, entong diletak maghrib mah uyuh. Ieu mah keur saum di dapur, hiji dahareun, hiji masakan, 3 letak. 5 masakan, 15 letak. Keluar di dapur cenghar. Nama beli cenghar, dia loba ngaletak. Di zaman Nabi tidak ada perempuan yang laporan tentang itu. Jadi untuk Ramadan tahun ini saya minta ibu-ibu kalau masak entong loba lutak letak. Semohon. Sikat gigi boleh? Boleh. Pakai odol? Boleh. Tapi Ramadan mah odolna ipis. Jangan odol segede curug dengan rasa stroberi. Hayo we nagok setengah jam. Ngabuburit. Saya lanjutkan. Menyegerakan berbuka. La tajulun nas ghairra ma'ajalul fitrah. Tidak baik yang saum maghrib datang berleha-leha. Tong langsung. Alhamdulillah batalkeun. Lain kieu. Tong kehala. Kunaon bedugna can bea. Kumaha lamun tukang nakal bedugna tukang heureuy. Aya urang ngadaguan bedug bayar. Aya manehna kalau bedug bari masuk maghrib batalkan. Itu penting. Apalagi ada yang berpendapat saya mau sampai isya lah ngara pahala nambahan doraka. Sarwajang menjolimi diri. Dan Allah paling benci maghrib datang langsung batal. Saya mohon ibu-ibu, tidak ada ajaran dalam Islam maghrib datang langsung sangu. Tenyunah langsung sangu. Nu benar, minum yang hangat, makan yang lembut dan manis. Kalau Nabi mah kurma, ari urang mah bisa diganti ku kolak, ku cendol, ku candil. Di zaman Nabi macan aya kolak. Naon arek di kolak di zaman Nabi? Enggeus ku Allah dibere kurma. Semohon saya percepat. Yang berikutnya, dirikan solat malam. Dalam pengertian umum, solat malam itu hanya satu. Bulan Ramadan lebih dikenal tarwih. Di luar Ramadan lebih dikenal tahajud. Sebenarnya kalau sudah tarawih, tos teu aya di tahajud. Dan tahajud teh tarawih teh. Tarawih tahajud teh. Seberapa rakaat yang bagus yang lebih sahih 11 rakaat dengan formasi 4-4-3 atau formasi 2-2-2-2-3. Yang tidak boleh formasi 4-3-2-1. Itu formasi Persib. Bagaimana yang 23 rakaat? Kita hormati engkong pasea. Jangan mengklaim bahwa itu adalah sebuah kesalahan. Yang baik ukhuwah nomor 1. Tapi kepada saudara saya yang tarawih 23,
atau 41 entong dikebut. Karena tarawih itu artinya rileks, tumanina. Cuma dari pengalaman nu 23 masuk ngebut. Bacaanna monoton, qul ina coena, bolak-balik teko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Amin amin. Ya kerkuri-kuri ngerti kata. Amin amin. Umal tarawih di lembur gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi membangor kerletik lamun tarawih ada sok mawa duit kencring 5 perak. Bapak-bapak keur salat eta duit digorolongkeun. Bapak-bapak nu keur salat melong. Entor di dia tuh, simpen di situ. Hebatnya panitia yo. Tanggap. Salut saya yo. Ustaz ngomong cai jeruk dalam waktu singkat datang. Untung abdi nyarios baso. Allahu Akbar. Jadi inti nama orang tong pasea ngajagi silaturahmi, siling ngahargaan. Semohon. Kalau Masjid Agung, Masjid Besar Ciparai, ada yang 11, ada yang 23, silakan bersama. Atur. Yang 11 sudah 8 rakaat, mau ditutup witir. Yang 23 duduk dulu, istirahat. Biarkan saudaranya yang 11 menuntaskan tarawihnya. Beres witir, nangtung tanu 23, yang 11 musafahah. Sok abdi tos beres, mangga anjeunna jeungkeun kompak. Ini Masjid Besar Ciparai bukan milik satu ormas, bukan milik satu golongan, milik umat. Leres gitu. Jadi jangan saling mengklaim, oh ya Masjid NU, oh ya Masjid Persis, ya Masjid Muhammadiyah, ya Masjid Al Irsyad. Itu kikituan Islam. Nah hiji. Semua keheul kuring teh keheul. Geus zaman modern kieu masih kena ribut nu karan itu. Nah hiji Nabi oge jalmi Nabi aya batu keur nutupan Ka'bah. Semua kaum punya hak ya Rasul. Abdi teh senior di dia. Saya ini keturunan anu. Saya punya hak ikut menggotong. Cek Nabi tenang. Cada kain. Ku Nabi disimpen si batu teh di atas kain. So masing-masing suku cepeng kaina bawa bebarengan. Jadi akur hirup teh. Mohon lamun sekedik pasea, sekedik silih poyok, di mana maut molotov. Nuhun. Sakitu we kuring geus lapar. Punten. Mudah-mudahan senjata ilmu bermanfaat. Waktunya bergerak cepat. Saya berdoa kehadiran Allah, mudah-mudahan ibu semua diberi kesehatan lahir batin, bapak ibu semua diberkahi usianya. Mugia orang usia orang sing dugi ke Ramadan tahun ieu. Ramadan tahun ini mudah-mudahan Ramadan yang terbaik buat kita. Allahumma Rabbana sallimna lir Ramadan wassallim Ramadanan lana wassallimhu minna mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.